On je smatrao da je zapravo religiozno iskustvo vraćanje u onu rudimentarnu svest u kojoj nema distinkcije ja i ono, ja i stvar, u kojoj je sve, da kažem, stopljeno u jedno, u kojem nema objekta, nema stvari o kojoj se misli i nema onoga koji misli. On je smatrao da je u stvari religiozno iskustvo sećanje na rudimentarnu svest, tako je on religiozno iskustvo objašnjavao. I to može važiti zaista u velikoj meri na osnovu onoga što možemo da čitamo, za daleko istočno shvatanje religioznosti. Ali kad recimo imate, to smo tumačili ovamo u Žarku kod nas, u prvoj poslanici Korinćanima, apostol Pavle govori o različitim iskustvima, kaže, ima tamo na jednom mestu, kaže, niko ne može reći da je Gospod, da je Isus Hristos Gospod osim Duhom Svetim i niko ne može reći anatema na Isusa, a da je rekao Duhom Svetim. I onda im objašnjava, kaže, kada ste bili vođeni, pa onda navodi, to su takozvane, to su, da kažem, iskustva koje su postojala u antici, u njihovim religioznim misterijama, gde su oni stapali se sa nekim božanstvom, gubili svoj identitet. To je karakteristično, dakle, za antičku pobožnost i za antičke misterije, da vi, recimo, konzumirate neke droge, u Dionisovom kultu, konzumirate vino ili čak se sumnje da su koristili neke droge, vi potpuno gubite svoju svest, svoj ja, kontrol nad sobom i potpuno, kao da se stapate sa nečim nesvesnim. I oni su smatrali da je to nekako stapanje sa Dionisom, stapanje sa božanstvom. Ključna razlika kod apostola Pavla, kada on govori, kad im nabraja, on kaže, kada ste bili neznabošci, vodili su vas kako niste hteli, sad parafraziram na pamet. A kada ste u Hristu Gospodu, tu praktično radite sve stvari svesno. Dakle, ne gubi se identitet. Naprotiv, to mi je zapravo osnovno pitanje da li od patnje treba bežati time što se gubi čovekovo ja, to je na put prosvjetljenja u budizmu, ili je reč o tome da patnju u izvesnom smislu treba prigrliti. U Bibliji imate potpuno drugačije shvatanje. Kaže kod proroka Jeremije, provući ću te kroz oganj patnje da mi budeš kao zlato 7 puta pretopljeno. A da mi ti budeš. Imate drugo mesto. Oči ove gledat će te Gospod.